Það er alltaf villið að vera að gera brúana held ég, það var mér svolítið sniðugt. Mér finnst að hringtorg mætti líka að nota. Mér finnst einmitt að góða við Mosó og maður lendir ekki inn ljósum. Það gerir bara gegnum bæinn. Það var það þurfa að stoppa bílinn. Þetta mætti reyna að... Já... Gera meira af því að gera hringtorg og brýða og svona já. Þannig að fólk sé ekki stoppa á ljósum alltaf. En svo sagði nú einn hérna á FM að það væri bara að fengi maður smá quality time sem að setja bara að fyndi eitthvað gott lag í útökku eða eitthvað. Ég teki smá vídeo á sjálfum sér, fyrir sjálfum. Það er ekkert að segja frá sig hvernig mann líður. Það er þeim Torsi. Ég veitur að hugsa svolítið Torsaruna. Tor. Og hérna fríkir hjóðum. Og akkur ég var í skilta hér. Ég var síðasti hópurinn til að taka próf í gamla hér, það sem að málar gerðu öll skilti og svona. Ég er skiltakall, held ég. Ég held að eða graffari, það má kalla mig hverju hvað sem er, sko, þannig sé. Ég ætlaði að gefa sákunn sokka, maður, ég glemdi. Reyni og átna í aðalbílum. Ég mæli með þeim. Ég hef trú á þessum strákum. Þeir eru eftir að finna sangjarnan lausn á þessu fyrir mig. Held ég. Ég veit það. Og ég er líka trú á þeim hjá honum í Pólo. Og hérna Snorri og ég veit ekki hvað kona er ekki. En ég er rosalega slæmur með kvæmarsnum. Það er ekki Ice Transport, það er líka búið að vera komin til tíma. Ég held að ég sé að fara að flytja en einu fullt aðeins og drasli, sko. Eða út. Já. Og ég og hérna Jónas sem að gerði amfetar mínu hérna. Og með versmiði hérna rétt í öngstæður. Sem var svona meira, já, hugsa til útflutning. Ég geti kannski gert eitthvað. Það gæti verið, þú veist, hver veit.